Nogori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 14 tarík Epril 2026, Mongolbar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoikkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Borma Arkanot ar duniya bórot solodde hálotor uore. Aijjar foila hóbor óilde, Bormat ehón solodde faní kéla baade Rengun loi Teknaf loi, Aikkaf loi Teknaf loi, zibá Bormat de Bangladecót tijarotor lain asé, ibá joldittú joldi dubara kúlit fare én hoi Bangladecór uzire tijarot Momta Raji hoóde ibá goto 7 taríkor din Teknafor bandorgá ziyán tijarotor zum asé híyanor mazé doura goijjé. Doura goijjé de thaimor mazé Bangladecór news agency Jago News hoódde íbare hoiyé de mutabek lamba thaim bon accíl de tijarotor zum lain ibá dubara joldi kúlibo yíanore hoiyé. Aró Bangladec adde Bormar tijarotor border ar Bangladec adde Bormar ziyán sipuari zun asé, Rengunottú Aikkaf, Aikkafottú Teknaf, yían joldittú joldi kúli zaibogói ar ham cúru óibo tijarot dubara, yíanore hoiyé. Aró Mongdur tounor ziyán sipuari zun asé ar Mongdur uttor dhahottú Cueza fara óiti aró border loiyaré ziyán Bangladec loi Karibi border asé, Nafot Doijja, yían sirif 15 minitor rasta, endilla but loi no loiyaré. Ziyán NLD hókumotor thaimor mazé cúru goijjíl ar bicí dhoilla tijarotor endilla embassy ókkol goijjé de héçe bútore hás goríyaré Mongdu loi Teknaf loiyaré bála behétorin zun goijjíl. Yían bicí lamba thaim bon tákkil de zeéñtte military council hókumote NLD hókumotore ana kúk gorí baade lotiyaré tara duni hókumotor mazé mamela soillíl híyaloti ehón foijjonto bon. Ehón dubara military council hókumot noiya Bormat aái baade Bangladecór hókumot loi e sipuari zum ibá kúlibálla bóliyaré joldi thaim aiccé én hoiyó Bangladecór news agency mazé leikké de híyan Rohingyar local report MDNA yó leikké de ettú zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, ehón hás gorí Mongdur tounot ar tounor atrafor mazé asé de kessú Rohingyar tijarot goróiya business wala ókkolore e zalem nazi Mog bagiye 15 zon foijjonto Rohingyar tijarot goróiya maincóre dhakiyaré ekzonottú takriban 1000 lak thiañ endilla thiañr demand goijjé, ziyán Mongdur uttore 6 lombor Nemrer area mazé zetodilla fara ókkol asé, iín loi Mongdur toun loiyaré bála gorí rasta bañdíbolla ar rastar mazé lagedde hóroca iín dibolla bóliyaré fond hísafe ekkattha goríbolla hídayot diyé de Mog bagir torfóttu. Ar hítararé aró hoiyé de takriban 1000 foijjonto manúic zoma goríyaré 1000 lak adde 500 lak endilla thiañ ókkol ekkattha goríbolla ítara kucíc ókkol gorér Mog bagiye. Ar ehón foijjonto moksod Bangladec, Teknaf ar Mongdu loiyaré sipuari zun ibá Mogor torfóttu, Mog bagir torfóttu kúlibolla yíanor toiyarir mazé Rohingya ókkolottu fond ibá loiyaré zeduggún rastagát asé, iínore hon gorí takriban yar agor dóilla daily passport zibá Mongduttú Teknaf, Teknafottú Mongdu, héndilla foijjonto Mog bagiye báiffe de yían Rohingyar local report MDNA takid goijjé de mutabek lot faiyé. Fúañti aró goto 10 tarikor din Mongdur uttore ziín Rohingya ókkolor gór-duar ókkol asé, ziín háli gór, manúic nái, endilla gór-duar ókkol báñgi feler. Yárbaade aró manúic ókkolore mitinot dhaki dóñk ókkol dedde, dekíleyó no deká fán gorí tágon. Ar yíanore honíkkoré no hoibólla, ziín gór-duar ókkol báñgi súri lizargói, ar ziín Rohingya ókkolor dón sombotti ókkol lutmat gorí nizargói, óttu aró dómki di nizam maraiyér de yíanolla ehón Mongdur tounot ar tounor atrafot asé de kessú Rohingya ókkol tarár bútore becá-becí dhor perecani óiye de yíano MDNA r report mutabek zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, goto hailla lotiyaré Burmese Rohingya Organization UK, BROUK de híbar torfóttu ar kessú Yurufor mazé táke de endilla Rohingyar activist maiyafuain morotfuain ókkol miliyaré noiya ekkán ham goijjé, ziyánor uore Bormar media, Burmese BBC torfóttu óiti aró oinno Rohingyar media ókkolor mazé hóbor yián publish goijjé de mutabek, goto 12 tarikor din Bormar Ruáingga ókkolor ekkán yadgar kaháni, ziyán Bortaniyar mazé asé dé Newcastle City Council yíanor mazé, ziyán bodda park asé yíanor mazé Ruáingga ókkolor ekkán yadgar hálot ar Ruáingga ókkolor uore kotole am, genocide, zulum óiye dé híanor insáfor mutalaba loiyaré noiya hálot yíanoré gañri faijjé, yíanoré banai faijjé dé hían. Yurupot asé dé Ruáinggar organization ókkol iíne beggúlune miliyaré ham yíanor anjam diyé hoiyaré yó BBC Burmese ot leikké dé asé, hás gorí Brooke ziba zimmadar Habibur Rahman asé, íbar torfóttu BBC t hoiyé dé mutabek yían sirif Brooke ot asé dé ar Yurupot asé dé Ruáingga ókkolor ekkán fohóror hotá noó, fura duniyat asé dé Ruáingga ókkolor fohóror hotá, ziyán tará tariki hísafe gorí faijjé hén hoói report ókkol diyé. Ar ziyán ehón ehón dec duniyar mazé soledde mamela ókkol asé, 2019 or mazé ICJ r mazé mamela tuillé dé yían, ar 2022 or mazé, 2021 or mazé Bormat anaku goijjé dé yían, yar baade 2016-17 or mazé Ruáinggar uore genocide óiye dé iín, ar 2024 or mazé Arkanor hálot hondilla óiye dé iín, iín beggúlunoré loiyaré uggúa mukammal report banaiyaré DVB hóboror mazé yó leikké dé asé. Ekkán hotá, Ruáinggar somajor mazé bicí ekkán corca dé, hámica ham goijjé dé híinoré dubara repeat goríyaré bar bar thaime thaime koumor muntu anor, duniyar muntu anon, yían boro bahádurir sáñte goré. Motolob, yíanor mazé ekkán faida asé dé, zohóm hámica yad táke, ziín e zalem Mog Bormaye Ruáingga ókkolor uore kotole am, genocide goijjé híin fúañti fúañti uáno yad gorón saá dé, ze zalemolla e ham iín gorá zar híin ó taráttu monot tuillé tarár zohóm ó taza óibo, zendilla tuáñr añár zohóm taza ói baade arekkán nuwa kessú goríbolla bóliyaré mainor mazé, demakor mazé aiyé, héndilla ódde dé ducmonottú yó bar bar híin dekónor mazé arekkán nuwa kessú Ruáinggalla ducmoni ar Ruáinggalla hórabi nuksani goríbolla tarár mainor mazé yó aiyé dé, yían ó hámaha buzón saá. Yalla duniyar tarikor mazé asé dé, tuñí wotún foijjonto bicí kabel, zetún tuáñr hamoré honikké no deké, zedin deikké hédin tuñí fel giyógoi, hédin tuñí ar mumikká zai no faribá. Tolla Ruáingga koume alem ulumar zagar mazé, foir saf ókkolor zagar mazé zodi aré scientist ókkol, philosophy, zetará engineer ókkol ar endilla dhaktor mastor ókkol foida goittó bóliyaré aijja Ruáingga koume yó science technology loiyaré Ruáinggar ducmonor mukabela gorí faittó. Ehón Ruáingga koume mukabela gorédde kessú dua ókkol loi ar kessú endilla photo program, interview, dhoilla bodhoilla online post or zoriya ducmonor mukabela gorédde. Yar baade arekkán zoruri hóbor, Bormar zalem military council hókumote lagatar Bormar mazé muktalif town ókkolor mazé hawai hamla ókkol gorát roiyé. Mog Bormar midiyar report mutabek, goto hailla loti aijja dui din loti óiye dé lagatar hodún town ókkolor mazé bumbari gorédde éçe. Public base ókkolot endilla gang ókkolor mazé bumbari gorédde éçe beca beci manúic ókkol moredde endilla yó midiya ókkolor mazé lekédde asé. Lagatar aijja 14 tarikor din duijja 3 bazedde tunot foijjonto endilla Mitla óite aró beci state ókkolot elaka ókkolor mazé lagatar hamla gorédde yíano hóborot lekédde mutabek zana giyé. Ehón edda hottú military council hókumote hókumot banai raza boni baade dec duniyar loi miliyaré hókumot gora start goijjé. Ar edda hottú ódode ziín military council loi mukabela gorédde defence force ókkol asé, bagi dhai ókkol asé, ar endilla state zaga ziín loiyaré no bonedde asé, héçe yó hamla ódode jari raikké. Dec duniyar honó porwa nái, honó dhor hóuf nái, zendilla ICN or mazé asé dé. Thailand e yó aijja mustakil military council hókumotoré accept goríyaré mubarek diyé, ar route map mutabek solibálla bóliyaré muahida yó óiye. Yar baade goto hailla loti faní kéla soledde héçe Bormat zeduggún ambassador ókkol asé, safarat ókkol asé, iín beggún loi mili mustakil foreign ministry r torfóttu uggúa kúcir din banaiyé zibá Bormar nuwa bosóror din hísafe. Ar héçe Bormar culture loi zetodilla hána fina ókkol asé, hín beggúlonoré dec duniyar embassy ókkolor muúntu kúcir sáñte pec goijjé, ziínor zoriya ehón military council hókumot kamiyab ói age bori zargói. Ruáingar mamela yó, Ruáingar uore genocide nosol kúci goijjé dé katel, mujrim, zalem hísafe ódode military council hókumot. Mogor zendilla ódode oinno oinno Borma, Cang Kecang, zetodilla opposition party ókkol asé, zetodilla átiyaror dhái ókkol asé, iín beggúlunor ze hál Ruáingaró hé hál loiyaré arekkán hál óibo né noóibo, fottí zone ekkána goríyaré gour fikír gorí sailé zorur buzonot aibó. Ehóno zodi dec duniyair mazé Ruáingar jinosaidor bút gañrailé, jinosaidor kes goríle, ar Ruáingar uore goijjé dé katel ókkolólla rasta rasta hórtal goillé, yíanor faida nuksan ki óibo dé yían aijja eto bosór baade yó zodi buzonot nuaiyé dé óile, muúntu ódode ba duniyair siyasot, Bormar siyasot beggúlun forók céñs ói giyé goi. Mogor ódode Ruáinga rasta uibábe zat asé, zibábe foóila zaiyé. Yárbaade bidecór hóbor, goto háilla lóti 24 gónthar bútore duniyair bódda larái, Iran, Amerika, Israilor dormiyanor mazé ki ki intarnecenal hóbor ókkol niyóille yíanor mutallek. Foóila cúrur mazé Amerika de Iranor dormiyanor mazé Pakistan Islamabador mazé honó dhil noói baade nuwa cúru óiye dé éçe bútore ehón Turkiyar torfóttu mustakil kanuni tor uore e jong larái ibár mazé gólibolla bóliyaré hé durjonto hálot foida ói giyé goi. Turkiyar boyan mutabek zodi Israile mamela yían kúla cúri dile monmani goríbolla muúntu zaiyaré Turkiyar bari de yíanoré buzí fari baade ehón zoldi monmani Israilor zalemi dómki iín zodi bonno goré dé óile mojburon Turkiye yó yíanor uore ekcen riyekcenor mazé zaibo hén hoiyaré baitthár mazé Turkiyar torfóttu elan yían diyé. Yárbaade Rus adde Cinaye ek sáñte Iranor himayotor mazé ehón ziyán Hormuz Strait doriya asé, yíanor mazé ze mamela ókkol soler, Amerikar torfóttu oinno oinno doriya, oinno oinno intarnecenal ziín rasta ókkol asé doriyar mazé, híinoré goto háilla háñzoinnar thaimor lótiyaré Amerikar ordar mutabek bondó gorí diyé. Ehón foijjonto Hormuz doriyar mazé endilla mamela ókkol soledde, hotúnot hondilla hálot ó, Allahu alom. Héçe bútore Cina adde Rusor mudakhalat ó cámil óiye. Yárbaade Amerikar raza Trumpor torfóttu dubara nigosiyecon, ceasefire goríbolla rasta ókkol tuwar hén hoiyó eddahóttu boyan ókkol der, ar muúmikká larái nogoríbo hén hoói boyan dedde yó asé. Yárbaade ehón Italiyar Giorgia Melonir torfóttu mustakil elan gorí hoói diyé dé, Israil loi ziyán difayi muahida accíl yíanoré mustakil inkar gorí diyé, baikot gorí diyé. Ehón foijjonto Israil adde Amerikar fúañti honó hissá noloibó, ar dec duniyar dabaw ziín Amerika adde Israilor uore ór, hé mutabek duniyar amol gorí zaibó hén hoói hoiyé dé yíano intarnecenal midiyar riport. Cinar torfóttu yó mustakil boyan aiccé dé ehón Hormuz doriyar mazé ze mamela ókkol Amerikaye gorér yían nakabele kobul, yíanoré honó ottót mana nozaibó, yían ekkán dómki. Amerikaye zani fúniyaré mamela yíanor mazé dohól andazi gorédde, zendilla dóñk ókkol dedde héçe bút ókkol, jaáñs ókkol iínoré dhufái dibó. Yían ekkán bordac gorá nozade hotá, ar zodi hotá iínoré tulí nolodde óile, iín mutabek Amerikaye amol gorédde óile, Cinaye yó mustakil yíanor mazé jowabi karwai gorí zaibó hén hoiyó Cinar torfóttu diyé dé boyan mutabek zana giyé. Ehón Rus adde Cinar torfóttu rowana ói giyé goi laráir nebi jaáñs ókkol Hormuz doriyar uzu. Muúmor hálot bodda hóraf. Fúnoiya buzé Rohingya bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.